A ko, "You are not going to leave Gambia. Rambo vow to prevent Abubacarr Tambadou from fleeing." Usman Rambo Jatta, meŋ ye a loŋ ko ate le mu APRC la deputy party leader ti, i la partiyo noomalanko, partiyo ɲaatonko, ate le be a nooma. A ko de, Ba Tambadou meŋ ye a loŋ ko wo le ye a la palaasoo saayiŋ marata nuŋ justice fula meŋ mu kiliŋo. A ko i te soŋ na a ye Gambia bula ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, walla a ye bo Gambia jaŋ a ye taa. A ko APRC nkoolu te soŋ na wo la. I be a prevent la ɲaadii, walla i be kuntu la a ɲaato ɲaadii? Ali be a moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la High Court walla kiiti bumbaa meŋ ye a loŋ ko be Gambia, i ye Gambia mansakundaa alimaani 500,000, i ko i be wo le joo la. I ye muŋ ne ke fo i be alimaani la wo la, a bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la magistrate o walla kiiti kuntulaa doo, a ye a fo lawyer ye, a ko a te soŋ na puru kiitiyo ye tu tardé la waatoo bee la. Kiiti jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ magistrate jumaa le mu ɲiŋ ti, a keta kiiti buŋ jumaa le to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko meŋ taata fo moo 34, saayiŋ teŋ wolu be poliisoolu bulu le, i ye i arrest le. Jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, aniŋ i ye muŋ ne ke, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. I ko Banjul Ferries, wolu fanaŋ be operation o walla i be taa niŋ naa, i be a londi la foloo fo kari kiliŋ. Muŋ ne mu daliiloo ti walla ferry service muŋ ne be keriŋ jee saayiŋ teŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Ismaila Ndong, meŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a tuumi ko ate ye musoolu meŋ forcé laa ɲoo, a taata fo musu naani walla luulu, anduŋ a ka i la ɲapii kaŋ ka i la feŋolu taa. I ko a la kiitiyo continuer la bari poliisoolu ko de, i la tuumiroolu ye meŋ deŋ a kaŋo la, i be a lafaa la le ka bo 8 ka taa fo 16 saayiŋ. I be Ismaila Ndong kiitindi la wo le la, kiitiyo labanta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Judicial Secretary, TRRC la Executive Secretary, i ye i ɲininkaa, walla i ye waatoo dii i la ko i si katakuwo bee ke puru i ye kayitoolu naa a fee, Yankuba Touray be kiitiyo meŋ kono, muŋ kayiti le mu ɲiŋ ti, aniŋ jumaa le ye wo fo i ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia, saayiŋ teŋ mu koteke, i ye moo fula ye a suutee ko COVID-19, meŋ mu coronavirus ti, wo le be i la bankoo kaŋ jaŋ. Moo jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko armed robber, wolu le Kerr Pateh saatewo i ye jee attack. Anduŋ meŋ taata fo seefaa miliyoŋ 5, miliyoŋ 6, aniŋ Gambia miliyoŋ talantewo Gambia kodoo, i ye wolu le taa. A keta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. M be kibaaroolu daamuta la wo le la doroŋ, m be Fatu Network je, m be MC, meŋ ye a loŋ ko ate le mu youth president ti GDC party walla Gambia la party, opposition party meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia jaŋ. A ye safeeroo ke ko Gambia mansakundaa, i lafita extend walla ka a lafaa state of public emergency puru tili 45 koteŋo la. A ko bari fo wo jarita le baŋ a ye continuer ɲiŋ bankoo kaŋ. Tumoo meŋ na NPP, National People's Party, wolu maŋ tara respect kaŋ regulationolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kuwo kunna. I ko wo maŋ tara respect kaŋ, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a ko, "I am disappointed." Nte keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko n jikilateeta baake, anduŋ a keta n ɲe mantooroo baa ti. Tumoo meŋ na segregation o walla fatanfansoo be keriŋ baake Gambia mansakundaa la karoo la. Kaatu niŋ i ye a juubee, poliisoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo ɲanta ɲiŋ luwaalu enforce la walla ka a sabatindi bankoo kaŋ meŋ mu state of public emergency ti, i maŋ tara i la dookuwolu ke kaŋ ko i ɲanta a ke la ɲaameŋ. MC Cham Junior ye a fo. A ko NPP, President Barrow la party o meŋ ye a loŋ ko wo le ye a ɲaatonka, a ko a la supporter le, meŋ mu a kanunteelu ti. A ko looriŋ wolu be kampeɲoo la dulaa to taariŋ, Kombo kono jaŋ aniŋ dulaa koteŋo to Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ poliisoolu ɲaa be i la, i maŋ tara kuu ke kaŋ i la kuwo to, a fintita kibaaroolu to. A ko de, meeting labaŋo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne ye wo le ke meŋ mu NPP nkoolu ti. A ko i ye wo ke Old Yundum le faŋ, i la yaay company wo la koridaa kono meŋ be Old Yundum. Anduŋ moo jamaa le benta jee, meŋ ye a loŋ ko meeting ɲiŋ keta. A ko bari poliisoolu maŋ taa ka moo arrest jee, ka a fo i ko ali maŋ permitoo soto. Muŋ na ali ye ɲiŋ meeting ke, MC Cham Junior ye a fo. A ko anduŋ party doolu meŋ ye a loŋ ko niŋ wolu ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, poliisoolu bi taa le i ye i arrest ka a fo i ko i ye bankoo luwaa tiɲaa le. Sako ɲiŋ state of public emergency moolu be meŋ kono teŋ, regulation o meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, kaatu i be a fo la i ko ali maŋ permit soto. Bari a ko NPP meŋ ye a loŋ ko President Barrow la ɲaatonkoyaa, wolu be meeting la dulaalu to taariŋ taariŋ, anduŋ ɲiŋ COVID-19 meŋ mu coronavirus pandemic ti, a be keriŋ, anduŋ state of public emergency, wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, MC Cham Junior ye a fo. A ko political party olu meŋ ye a loŋ ko wolu bee be Gambia jaŋ, i ye wolu bee stop le puru i ye taa, puru ka meeting ke dulaalu to, walla ka beŋ dulaalu to politikoo la karoo la. A ko bari muŋ na NPP, wolu be continuer kaŋ, i be meeting la, walla i be beŋ na dulaa to meŋ ye a loŋ ko moo jamaa, bari poliisoolu maŋ moo arrest, poliisoolu maŋ moo charge ka a fo i ko i ye public order le tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a fintita kibaaroolu to. A ko political party olu, IEC, i ɲanta loo la siŋo la baake. Hani inter-party committee meŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, wolu maŋ tara meeting ke kaŋ. A ko bari ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko wolu be ke kaŋ, i ɲanta address la le meŋ tariyaata, MC Cham Junior ye a fo. A ko rule for one is for rule for all. A ko niŋ i ko kaari kana ɲiŋ ke, kaari fanaŋ maŋ ɲaŋ na a ke la. Kaatu bankoo mara kitaaboo ye a londi wo le ɲaama. Woto mara kitaaboo ɲanta moo bee respect la le. Niŋ meŋ maŋ ɲaŋ, moo doo maŋ maŋ ɲaŋ na a ke la. A ko bari members of the parliament, meŋ ye a loŋ ko wolu le be taa kaŋ ka bii, ka taa kacaa puru ka ɲiŋ state of emergency, puru ka a extend another 45 days. A ko wolu ɲanta balaŋ na le, kaatu daliiloo meŋ ye a tinna i ɲanta balaŋ na, NPP, wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ɲiŋ observe kaŋ, walla i maŋ tara buuɲaa kaŋ. Anduŋ President Barrow meŋ ye a loŋ ko ate le mu president ti, ate le faŋo ɲiŋ patiyo ɲaatonkayaa. Wo to itelu le ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be tara la kooma. Wo to MC Cham, a be kumandiroo ke kaŋ député la meŋ ye a loŋ ko wolu le be taa sii la parliament bii, puru ka a juubee fo i be ɲiŋ state of emergency, i be a lafaa la le fo tili 45 koteŋ. MC Cham Junior be kumandiroo la, a ko i ye balaŋ bii, i ye balaŋ sooma. Kaatu NPP nkoolu maŋ tara ɲiŋ luwaa, i maŋ tara buuɲaa kaŋ bii, i maŋ tara buuɲaa kaŋ sooma. MC Cham Junior ye a fo, meŋ ye a loŋ ko ate be GDC le. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ate ɲiŋ state of public emergency. I ye a fo ko bii soomandaa, minister miŋ ye a loŋ ko wo le marata bankoo la kono kono tankoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le interior minister ti, a be ɲiŋ landi la députélu ɲaakoro puru ka a je ko state of public emergency meŋ mu terenma luwaa ti, ka a lafaa bankoo ɲiŋ kaŋ ka taa tili 45 koteke miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, state of public emergency a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ coronavirus dunta bankoo ɲiŋ kaŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko president ye a kankulaa nuŋ, a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i naata a lafaa ka a samba tili 45. Bari député miŋ ye a loŋ ko wo le mu minister ti meŋ wo temboo la nuŋ, meŋ mu Abubacarr Tambadou ti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ député buŋo to le ka a fo ko ɲiŋ state of public emergency meŋ mu terenma luwaa ti, i si a lafaa tili 45 koteŋ. Bari députélu keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i balanta kuwo ɲiŋ na. Wo ye a saabu semboo miŋ ye a loŋ ko wo le be president bulu, a naata naa tili 21. A naata naa wo kankulaa, kabiriŋ wo banta, a naata tenteŋ koteke tili 21. Bari wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te mee la baake. A be baŋ na. Wo ye a saabu bii minister miŋ ye a loŋ ko wo le marata bankoo la kono kono tankoo la, i ko ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a bi taa député buŋo to ka ɲiŋ kuwo landi députélu ɲaakoro puru ka state of public emergency ka a lafaa ka a samba tili 45 koteke. N naata nuŋ ko ŋa Madi Ceesay soto line o to, meŋ mu Serekunda West la député ti, ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Honorable Madi Ceesay, i be live King FM Radio 94.7. Ali tiɲaa, aniŋ ali la lamoyilaalu bee. Abaraka. Honorable, a kamuta Minister of Interior, ŋa a kalamuta ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko bii a be state of public emergency, a la extension walantuma ka a lafaa ka a samba tili 45, a be a landi la députélu ɲaakoro. Fo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a be keriŋ ne saayiŋ teŋ? Ŋa kibaaroo soto ko minister naata le, anduŋ agenda wo le be jee. Bari députéolu la session ɲanta ke la talantaŋ de, bari a delayta fo m be temboo meŋ to. Saayiŋ ne députéolu fele commencé ka sii, bari minister ŋa a miira n na miiroo to, a maŋ koyi n ma, bari ŋa a miira a ye a loŋ ko a maŋ naa kuŋ. So, ŋa a miira a be a la fenkoo ɲiŋ, biloo ɲiŋ, a be a withdraw la. Bari hani misaali to a maŋ a withdraw, hakkiloo te ɲaŋ taa noo la, kaatu mansakundaa faŋo, i ye airportoo yele puru commercial flight. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, SN Brussels naata jaŋ naŋ niŋ passengers ɲolu. Wolu kono moo niŋ a naata bori jee, wo le ye a kindi faŋ na COVID la level ɲiŋ taata santo. So, niŋ mansakundaa faŋo ye airportoo yele, mansakundaa faŋo ye marséolu yele. Saayiŋ mansakundaa be muŋ state of emergency ɲininkaa kaŋ koteŋ? Niŋ i ye a tara bunda, anduŋ a secondly fanaŋ ECOWAS meŋ ye a loŋ ko Gambia daa be ECOWAS kono le. Ka a taa saama la, ECOWAS ye yaamaroo dii ko, ECOWAS bankoolu bee ye i la borderlu yele. Anduŋ i ye planoo laa fo 31st of July, meŋ i be a je la ko, hani ka travel ka taa banku koteŋ bee to, ECOWAS bankoolu ɲanta a bee yele la. Niŋ wolu bee be laariŋ moolu ɲaatima saayiŋ, moo si naa ɲininkaaroo ke, mansakundaa ye muŋ interest soto, ka a fo ka state of emergency taa ka a lafaa tili 45? Bari hani misaali to a ye a laa moolu koto. M be a ɲitandi la ali la ko saa faaɲaa kotoo doroŋ, m be a faa la le lip, ŋa a fayi jana, because n te suula la a la. Honorable Madi Ceesay, ka naa ite la personal view, bayiri MC Cham Junior meŋ mu youth president of the Gambia Democratic Congress, a be a fo kaŋ ne ko, a kamuta NPP, meŋ mu President Barrow la party ti, state of public emergency, i maŋ a buuɲaa, i tententa ke la meetingolu ke waraŋ politikoo i be a ke kaŋ ne. In your own view, walantuma i la miiroo fee, fo state of public emergency, i ye a miira nuŋ ko president be another benefit le ɲini kaŋ jee, apart from ka moolu tankandi coronavirus la? Tankandiri wo tankandiri maŋ ke president la ɲaatiliŋ ɲaa ti. President be a la politikoo keɲaa dammaŋ ne la, niŋ GDC la youth president niŋ a ye the same view le siyaa wo to. Kaatu muŋ ne ye a kendi ko, muŋ ne ye a kendi state of emergency be ke la, niŋ tumoo meŋ ite faŋo mansakundaa, state of emergency waatoo, ite president to, i tambita moolu ɲaato. I la saatoo kono. Moo jamaa jamaalu boyita, moolu ye a je niŋ moolu miŋ na ɲoo, i be i buloo dii la ɲoo la. Ite la state of emergency nafaa le, i ka a ko misiloo be ke dulaalu bee to. State of emergency be temboo meŋ to, i taata bitikoo to moolu bi jee, i taata marsoo to moolu bi jee. Mansakundaa mu state of emergency, i maŋ a enforce noo. I ye a je niŋ i be luwaa londi la, i te moolu ɲaa kono juubee la. Niŋ i ko i te niŋ moolu ye diyaa, i te luwaa londi noo, wo to luwaa ti jee. Ɲiŋ state of emergency, Gambiyankoolu maŋ suula a la kaatu mansakundaa maŋ a sabatindi noo. Maŋ a sabatindi noo. Ok, niŋ a bota wo la, fo state of public emergency, niŋ a tara nuŋ ko a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be loo la. Niŋ a tara nuŋ ko députélu be soŋ na a la. Do you see it affecting a lot of people? Puru fo i be a je kaŋ ne ko a be moo jamaalu batandi la koteke. Niŋ state of emergency dunta, moolu la bataa be lafaa la le. Kaatu m be temboo meŋ to, ŋa a loŋ de marsoolu yeleta le. Bari niŋ i taata santoolu to, luumoolu maŋ yele. Niŋ i bota wo to, aduŋ n feleŋ be tiriŋ kaŋ Banna saloo la, moolu ka i la saajoolu bee soto banta le, Mauritanie loŋ, Sénégal. I bordaalu be close, wolu be naa noo ɲaadii le? A be moolu toora la baake le, a be n na Banna fanaŋ toora la baake le. Coronavirus mu feŋ meŋ ye a loŋ ko kuu le mu, kuu sabatiniŋo maŋ jaŋ. A be ke ko doroŋ ko malaria be ɲaamiŋ, HIV AIDS be ɲaamiŋ, moolu be a manage la le, bari ka a fo ko ka moo state of emergency ke a malankuŋ ɲaŋo ti, wo nte kuu ti meŋ niŋ siloo taata. Hadamadiŋo la tooroo dammaŋ ne bi jee. Bari ŋa a yitandi, n be moolu liimaaniyandi la ko, hani minister naa naata ɲaatiliŋo ɲiŋ somandaa, a te taa noo. Kaatuŋ constitution ko niŋ i te moo député 38 le la pour ka wo sabatindi noo. Wo moo te President Barrow bulu député la buŋ kono, meŋ si moo 38 sii noo, meŋ si luwaa ɲiŋ tambindi noo. Woto luwaa ɲiŋ n be a fayi la le kaatu a maŋ nafaa soto, bari ŋa coronavirus, ŋa tankaraŋo taa, ŋa wo bambandi, ŋa bulukuwolu ke, ŋa jamfa ɲoo la, aduŋ ŋa na moolu meŋ be jaarari bundaa to, yaamaroolu meŋ dii, ŋa wo yaamaroolu muta. Bari ka a fo state of emergency, moo doolu be i la interest taamandi la, moo doolu be siiriŋ, wo nte soŋ na wo la. Perhaps, ka naa naŋ wo to, niŋ i ye a jiibee, kamta ECOWAS la meeting o miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo. Naata nuŋ ko president maŋ participate directly, wala nto mansakundaa ye daa bula kacaa ɲiŋ kono le. Naata nuŋ ko state of public emergency, naata nuŋ ko a dunta. Fo wo be yitandiroo ke la le ko n na bordaalu be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be tula sorondiŋ na? Non, ni, meŋ wo to moyi baake. N ka meŋ fo, wo le naata nuŋ ko president o maŋ a daa ke meeting o ɲiŋ to, meŋ mu ECOWAS la meeting o ɲiŋ ti, wala mansakundaa ye a daa bulandi jee le. Fo wo ye a yitandi le ko naata nuŋ ko tili 45 keta feŋ ti, miŋ ye a loŋ ko a loota bankoo ɲiŋ kaŋ, fo n na bordaalu be tara tentendiŋ na ka soroŋ? Niŋ state of emergency sabatita bii, hani misaaloo to ECOWAS ko bundaalu yele. Kaatu ECOWAS bankoo 16 wolu le daa bi jee. Bari ɲiŋ bankoo bankoo ye a la fansuŋ sovereignty soto noo le. Miŋ ye a la fansuŋ independence soto noo le. A be ko kafoo miŋ ye a loŋ n bee benta a la, n ŋa yaamaroo meŋ dii n bee si taa a la. Hani a tara a maŋ diyaa n ye. So, meŋ be ke la wo le, hani misaaloo to ɲiŋ state of emergency taata, bordaalu be karoo soto ne, hani ECOWAS ka a yele. Bari wo be kuu jamaa la la Gambia mansakundaa la karoo la. Kaatu Gambia daa be ɲiŋ kafoo kaŋ, ɲiŋ kafoo duŋ fanaŋ ka nafaa jamaa le naati bankoo kaŋ, ko i mu kafudiŋo ti ɲaameŋ. So, niŋ i ye kafoo la sartoolu tiɲaa, wo fanaŋ be ke la tooroo doo ti meŋ be laa la Gambia diŋolu kaŋ. Woto state of emergency maŋ ntelu favor hani domandiŋ. A baraka baake, Honorable Madi Ceesay. Thank you. A baraka. A baraka baake, Honorable Madi Ceesay, miŋ ye a loŋ ko ate le Serekunda West la député o ɲiŋ ti, miŋ ye a loŋ ko a ka futa fee programme to ɲaameŋ. Coronavirus. Kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, coronavirus mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko ɲiŋ waatiŋolu kono, miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ tili 20 tambilaa a yitandiroo ke le ko coronavirus cases miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a lafaata baake. Wo ye a saabu faŋ a ka munta i ko a la lafaa ɲiŋ, a taata 100 wo 100 siidilaa 40 keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a lafaata bankoo ɲiŋ kaŋ. Naata nuŋ ko ŋa Sir Omar Sillah ŋa a soto line o to, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono. Hello, Sir Omar, i be live King FM Radio 94.7. Baraka baake ka futa m be programme o to jaame. Thank you. Yoo, a baraka, a baraka. Good. Sir Omar, ka duŋ kacaa kono, a ka munta COVID-19, n ka a kumaasi niŋ kooma domandiŋ na situation report, ŋa a kalamuta ko a ka tu fintita le waatoo bee le ka kuwolu keeɲaa jiibee bankoo kaŋ ɲaadii le. M be ɲiŋ temboo meŋ to, situation report ye muŋ ne yitandi niŋ i naata coronavirus la kuwo la bankoo kaŋ? A baraka baake, situation report ye miŋ yitandi saayiŋ teŋ, Gambia, ŋa a loŋ ko 47 confirmed cases, ŋa wo le soto. And number of recoveries is now at 26. And ŋa a loŋ ne fanaŋ ko moo fula le fanaŋ banta a kunna. Silaŋ, ŋa moo 364, ŋa wolu bee soto miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wolu be n na quarantine center. Anduŋ bankoo kaŋ saayiŋ moo 19 n ka saabe wolu le la. Aniŋ moo naani fanaŋ be m bulu miŋ ye a loŋ ko m be i la kuwo kili kaŋ. Kaatu n sobita le fanaŋ ko wolu de, tuma doo n ka saabe, niŋ results funtita naŋ tuma doo a si ke kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la positive result. Sir Omar, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko coronavirus ko naata naŋ jaŋ, i ye a fo imported cases, wala moolu mennu ye a loŋ ko i ka saasaa soto ka bo naŋ bantala bankoolu kaŋ ka duŋ naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata baake. Ŋa ye a fo nuŋ faŋ ko 75% wo temboo la nuŋ, wolu bee mu moo 100 wo 100 siidilaa 75, wolu mu cases olu le ti miŋ ye a loŋ ko i bota naŋ bantala bankoolu le kaŋ ka naa Gambia. M be ɲiŋ temboo meŋ to, i ye a miira nuŋ ko ɲiŋ SN Brussels la naa bankoo ɲiŋ kaŋ a maŋ wo lafaa? Saayiŋ teŋ faŋ, it's 80%. It's not even 75%. It's 80. Kuwo seleta le. Kuwo seleta le. Anduŋ, tooɲaa tooɲaa, SN Brussels la naa, a fanaŋ, nte ŋa a miira mansakundaa ɲanta feeroo londi la nuŋ. Because one, the issue of quarantine, a be naa ke kaŋ kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be m batandi la, a be n diyaundi la le. Because kodoo be karta la quarantine centers le, I think mansakundaa ɲanta siifaa taa la le, you know, bringing up a new set. Ka kuu jiibee la, because kuwo miŋ ka ke quarantine, a maŋ sustainable. Ka kodoo miŋ ka duŋ quarantine, a te sustainable la. Anduŋ fo ŋa siifaa le taa ŋa feeroo landi. Ka kuwo jiibee la ɲaameŋ, niŋ wo nteŋ bankoo naafuloo bee be duŋ na quarantine kono. Niŋ i naata naŋ bankoo doolu to, i be a je la ko doolu bi jee, a buka jari quarantine la. Niŋ i naata naŋ, i ka i la keeɲaa ɲiŋ jiibee, walantu i ka i test le doroŋ i ye i jiibee. Naata naŋ nuŋ ko i maarii mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i la case ɲiŋ, walantu i la kuwo seneyaata, i ka i bula le puru i ye taa i la suwo ɲiŋ kono. Can the same thing be applied here? Fo kuu kiliŋo si ke noo jaŋ ne? Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko certain parts of Europe, wolu be wo ke kaŋ ne, wo mu rapid diagnostics le ti miŋ ye a loŋ ko they have, wo niŋ i ka jii plane kono ɲaamiŋ, wo i ka a fo de pre-arrival test. I ka jii plane kono ɲaamiŋ doroŋ, i ka moolu ka tara jee le miŋ ye a loŋ ko i ka testoo ke i la. Within 5, 10 minutes, result ka funti i la fo a be i la fo a te i la. Bari wo le problem be ke la miŋ ti is the cost. Comme ntelu la mansakundaa be kodoo soto noo la baŋ to buy this amount of test kits puru ka a naati naŋ bankoo kaŋ, because rapid diagnostic test kits, there are other issues fanaŋ miŋ fota kunna. Doolu faŋo ye a fo le ko niŋ i ye a jiibee diagnostic test kits, a la sensitivity is only 50%. Kono puru ka a tandi le ko fo kuuraŋo be i la fo a te i la, lafu lafu kuwo fanaŋ te duŋ na kuwo fanaŋ kunna de. Bankoo doolu de ŋa a loŋ i maŋ ke kaŋ ne. Anduŋ wolu fanaŋ be laariŋ ne ko i be miŋ ke kaŋ, wolu fanaŋ mu kuu ti miŋ tooɲaata. Bari nte ŋa a miira niŋ ko moo fanaŋ dunta naŋ, tuma doo wo kodoo bi naa siyaa le fo aniŋ m be miŋ quarantine. Go ahead, please. Yes? Ka naa naŋ ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Fo SN Brussels la naa, kabiriŋ a naata naŋ jaŋ ŋa a je le keesisoolu ɲiŋ a lafata. Fo wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a miira at this moment, m be ɲiŋ temboo miŋ to, a be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be beteyaa la, puru ŋa na airportoo yele ka a je ko flightolu ka jii ka finti. So, airport, restrictive measures, aniŋ mansakundaa la principal measure, nte ŋa a miira saayiŋ ɲanta go back to the drawing board. Because COVID-19 disaster le ti miŋ maŋ taa la de, a maŋ taa foloo de. Bii million 10 ka a fo ko wolu le ye a soto saayiŋ duniyaa kono. But COVID-19 is not going anytime soon. Wo to mansakundaa maŋ ɲaŋ na sii la ka feeroolu taa, feeroolu miŋ ye a loŋ ko i be moolu batandi la saateelu kono, because community compliance niŋ wo maŋ soto doroŋ, tiɲaaroolu be ke la. So, I think it is high time, yes, I will go for it. Border ɲanta yele la le, but measures fanaŋ ɲanta put la le in place to make sure that ko border la yeloo a kana moolu batandi. Niŋ i naata naŋ ka saasaa ɲiŋ ka contain, niŋ i naata naŋ ka border yele aniŋ na airportoo ɲiŋ puru a kamuta moolu si duŋ noo, i si finti noo. What are some of the measures? Muŋ kata kuulu le ɲanta ke ka bo mansakundaa la karoo la puru ka a je ko saasaa ɲiŋ si a contain noo, a kana moolu overcome, wala tuma a kana moolu batandi baake? So, border la kuwo, I think the problem at the border, land borders, first, land borders, we have, there is almost security at land borders. Mee mooyi? So, mansakundaa if the measures are put in place la, to make sure that ko foreigners kana naa foloo, but Gambians to actually come back, well, I think that there is security at the border. But now that land border fanaŋ be yele la le for tourism, I think then mansakundaa fanaŋ ɲanta adjust up la le on their budget, on their capacity, both human and technical capacity. Puru ka a je ko ŋa siŋfaa taa miŋ ye a loŋ ko moo wo moo naata naŋ doroŋ, a kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si duŋ saatewo kono ka taa moolu kaŋ, bari ŋa dulaalu soto miŋ ye a loŋ ko a si ke quarantine center, bari a kana ke hoteloo ti fanaŋ ti saayiŋ, because hoteloo kono miŋ ka duŋ jee a be siyaa kaŋ. So, ɲanta, you know, fanaŋ strategy le jiibee la, you know, moo doo ka a fo n ye ko, why not we go to the stadium? Or, moolu miŋ ye a loŋ ko tourist le fanaŋ bankoo kaŋ. Well, they can come, but niŋ i naata, they have to pay for their own hotels. Whatever expenses miŋ keta hoteloo to, i faŋo le ye a joo. Okay, a kamuta, Sir Omar, janniŋ m be i bula la line o to. 80% puru ka a fo ko wolu mu important cases le ti, a kamuta a siyaata baake. Fo wo maŋ mansakundaa la weakness, a maŋ wo le yitandi niŋ i naata COVID-19 ka handle? What will you say to that? So, 80%, almost Gambia is almost becoming a COVID-19 importing country. Please go, a saying i ko Gambia is becoming what? COVID-19 importing country. Importing country. Okay. Yes, because a kamuta ko ntelu ɲaa kaŋ ne ka COVID-19 cases or not. You know, because, I mean, 80% having that as imported case, I think it's too much. Well, it's too high, actually. It's high, of course. Oh, okay, sir, ite la miiroo fee, mansakundaa walantuma Ministry of Health, i ɲanta ka muŋ measures le put in place ka a je ko a kamuta a kana tambi ɲiŋ na? I ɲanta ka muŋ ne ke? Restrictive measures, ka taa jaamaŋo to, wolu yeleta le, motoolu, ko moolu ye duŋ motoolu ye faa saayiŋ. I think one of the measures that we can do is to make sure that ko the case of nose mask, mask ɲanta ke la miŋ, ɲanta ke la compulsory use le ti bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Because physical distancing, moo te wo soto noo la le bankoo kaŋ, moo te soŋ na wo la. Jaamaŋo te soro noo la koteŋ, moo te soŋ na wo la. Motoolu taata le ka moolu taa, motoolu ka faa le, moo te soŋ na wo la. But one of the measures we can also put in place, ka ko ŋa saasaa ko change down to half, is so that ko compulsory use of face, ye wo ke part of any that we are going to take next. A baraka baake, Sir Omar. Thank you so much. A baraka baake Sir Omar Sillah, miŋ ye a loŋ ko public health lecturer le mu a ti Gambia College School of Public Health, aniŋ fanaŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a niŋ ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke jaati kendeyaa la fannaa la, Risk Communication Unit, Rumour Management na ka do. Ka bo Sir Omar yaa, m bi taa Point newspaper juubee la, daameŋ ti a loŋ ko Gambia High Court miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul saatewo kono, i ko kunuŋ, wo le Gambia mansakundaa alimaani, ko i be dalasi 500,000, i be wo le joo la Global Home of Medical Mission miŋ ye a loŋ ko wo be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko ɲiŋ naata le tumoo meŋ na ɲiŋ Global Home of Medical Mission ye Gambia mansakundaa samba kiitiyo la. Keneŋo doo la kuwo to Anti-Crime Unit be daameŋ saayiŋ teŋ Bijilo saatewo kono. Tumoo meŋ na itelu balanta ko mansakundaa ye sinfaa meŋ taa, a ye keneŋo ɲiŋ taa i bulu, aniŋ siloolu niŋ saratoolu maŋ taa, waati nafaŋ ye Gambia mansakundaa samba kiitiyo la, kuwo ɲiŋ na fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko Minister of Land and Regional Government, minister meŋ marata mansakundaariŋolu la aniŋ keneŋolu la bankoo kaŋ jaŋ, director meŋ be Lands and Survey, Attorney General meŋ ye a loŋ ko wolu be jaŋ, wolu le taata mansakundaa toora la kiiti buŋo la. Bari ko Global Home, wolu be meŋ kaniŋ kaŋ kiiti buŋo bulu, wo le mu ko de, mansakundaa sinfaa meŋ taa, pour que i la lease keneŋo meŋ ye a loŋ ko itelu le taa mu meŋ mu ɲiŋ Anti-Crime be daameŋ, anduŋ registration number K1207. I ko i ye sinfaa meŋ taa pour que i la lease ɲiŋ, i ye a revoke, aniŋ saratoo niŋ siloo maŋ taa, anduŋ kiiti buŋo si balaŋ kuwo la, i be wo kaniŋ kaŋ kiiti buŋo bulu. I be balaŋ kaŋ fanaŋ, i ko kiiti buŋo si a declare walla ka a kankulaa ko de, bankoo la moolu ye meŋ fo, ka a fo i ye sinfaa meŋ taa pour ka ɲiŋ keneŋo taa i bulu forceo kaŋ, a maŋ ke jamaa la interest ti, walla a maŋ ke jamaa la nafaa ti. I ko kiiti buŋo si wo fanaŋ toŋ, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko de, i ko i be kiiti buŋo kaniŋ kaŋ fanaŋ ko de, i si award walla i si kodoo dii la meŋ be taa fo 500,000 dalasi in their favor, pour ko mansakundaa sinfaa meŋ taa, pour que i la keneŋo taa forcé taa i bulu, meŋ ye a loŋ ko i ye i fondi kuu jamaa la, walla kuu jamaa la, kodi jamaa la kuwo ɲiŋ kono. I ko mansakundaa si wo kodoo fanaŋ dii la, a fintita kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko Global House be wolu le kaniŋ kaŋ. I ko de, biriŋ kiiti buŋo ɲiŋ konteeta, State Counsel meŋ ye a loŋ ko ate be looriŋ mansakundaa toora la jee, Mohamed B. Sow, a ko de, respondent walla itelu bankoo la moolu, i sonta ɲiŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le kankulaa teŋ, kaatuŋ i lafita sinfaalu taa la pour que i la kuwolu bula muraŋ kiliŋ na. Kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ fo teŋ, i ko de applicant walla kuwolu meŋ ye a loŋ ko itelu ye sinfaalu taa, aniŋ saratoolu niŋ luwaalu maŋ taa, meŋ mu section 7(5) ti, land acquisition land walla ka keneŋo taa moo bulu, niŋ a tara i be a taa la a bulu pour bankoo la nafaa la. I ko i maŋ wo saratoolu nooma, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko biriŋ ɲiŋ kaŋ mansakundaa la ɲiŋ lawyer ɲiŋ fo aniŋ kuu koteŋolu, lawyer meŋ be looriŋ ɲiŋ company toora la, Richard Y. M. Mendy, a ko de, ate maŋ waati soto walla ate maŋ balandaa soto, biriŋ mansakundaa la moolu naata soŋ ɲiŋ na. A ko bari, alimaanoo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a joo la walla itelu be meŋ kaniŋ kaŋ, wo le mu ko bankoo la moolu ɲanta 500,000 dii la, 500,000, i ɲanta wo dii la i la le. Biriŋ a ye wo fo doroŋ, judgeo meŋ ye a loŋ ko walla justice meŋ ye a loŋ ko atelu be siiriŋ ɲiŋ kiitiyo kunna, i ka a fo a ye Francis Ajebonka Ajekopo, a sonta ɲiŋ na, a naata mansakundaa alimaani dalasi 500,000, pour ka a dii ɲiŋ missionoo la walla ɲiŋ kafoo la, meŋ ye a loŋ ko wolu le ye Gambia mansakundaa samba kiitiyo la, a fintita Point newspaper bala. M bi ka tenteŋ kibaaroo la hani bii kiiti buŋo to, a ko State ramp up charges to 16 against Ismaila Ndong. Standard newspaper wo le ye a safee ko state prosecutor miŋ ye a loŋ ko wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la moo ti kiitiyo kono, daa miŋ ye a loŋ ko Ismaila Ndong miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a tuumi ko a ka ɲapi musoolu le kaŋ niŋ forosewo kaŋ, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le daŋ a toŋo daa meŋ mu tuumiri seyi ti. I ko i be a lafaa la ka a samba tuumiri 16, i ye a yitandi. I ko taxi driver ɲiŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a waaɲaari le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i meeta a la kuwo ɲiŋ nooma baake, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi le ko a ka musoolu ɲapiŋ kaŋ ne, walla duŋ a ka boyi kaŋ ne, aniŋ forosewo kaŋ, walla duŋ fitinoo kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko mennu ye a arrest nuŋ, wo le mu Police Anti-Crime Unit ti, miŋ ye a loŋ ko i ye a muta nuŋ daameŋ, wo le mu Bertil Harding Highway ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye tip-off soto, walla duŋ i ye kibaaroolu soto ka bo moo doo bulu miŋ ye a loŋ ko mu soojaroolu ti, i ye a yitandi. I ko janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ be a moyi kaŋ waatoo meŋ na, kiiti teelaa ɲiŋ ɲaatiliŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu Justice Francis ti, ate ɲiŋ Banjul High Court kunuŋ, i ye a yitandi ko State Counsel miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo tooyaa la kiiti buŋo ɲiŋ to, a ye a yitandi kiiti buŋo ɲiŋ na ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ temboo meŋ to saayiŋ teŋ, Ismaila Ndong ye tuumiroolu meŋ deŋ a toŋo daa, i lafita ka a lafaa ka a bondi tuumiri seyi, ka a samba tuumiri 16, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ defense counsel miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ tuumi moo tooyaa la kiiti buŋo ɲiŋ to, a naata ɲininkaaroo ke kiiti teelaa ɲiŋ bulu pour a si kiitiyo ɲiŋ loo sawundi, ka a je ko a la clientoo ɲiŋ walla duŋ a be looriŋ meŋ tooyaa la, a niŋ a si ɲiŋ kuwolu ɲiŋ kacaa meŋ mu lafaaroo ti, i lafita meŋ deŋ na a toŋo daa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ kiiti teelaa ɲiŋ, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata kiitiyo ɲiŋ sawundi fo aramisa luŋo pour a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ na, Standard newspaper ye a yitandi. Standard newspaper ye a yitandi. M bi taa Fatu Network fanaŋ juubee la, i ko Usman Rambo Jatta, miŋ ye a loŋ ko ate le mu APRC la deputy party leader ti. A ye ɲiŋ tawoo taa, a ko Abubacarr Tambadou, miŋ ye a loŋ ko a nene keta justice minister ti ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko itelu te soŋ na wo ye bankoo bula jaŋ ka taa. I ko ɲiŋ naata le tumoo meŋ na, Ba Tambadou ye a kankulaa ko de, a be bankoo bula la, a bi taa Hague, tumoo meŋ na a ye dookuu kutoo soto jee, miŋ ye a loŋ ko a be Netherlands bankoo kaŋ, a fintita Fatu Network. Tambadou last week, meŋ mu lookuŋo meŋ tambita, a ye a kankulaa ko a be a la palaasoo sayi la. Tumoo meŋ na a keta ka bo attorney general yaa la, a ko palaasoo palaasoo ɲiŋ, a ye a mara meŋ taata fo sanji 3 aniŋ talantewo, palaasoo ɲiŋ be a bulu. Bari ko APRC, meŋ ye a loŋ ko wolu le ruling ke nuŋ bankoo kaŋ jaŋ, Yaya Jammeh be ɲaatonkayaa. Itelu niŋ Ba Tambadou de, itelu, a ka munta i la kuwolu maŋ taa kuu de. Ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko waatoo bee la, i niŋ Ba Tambadou buka tara waati kiliŋ kaatuŋ Ba Tambadou doolu la Yaya Jammeh la kuwo to, ka kumandiroo ke waatoo bee la pour que Yaya Jammeh samba kiiti buŋo la. Ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa APRC nkoolu ye, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko waati sotota faŋ Ba Tambadou, a ye a fo, a ko niŋ Yaya Jammeh ye a siŋo loo ɲiŋ bankoo kaŋ, ate le faŋo be a samba la kiitiyo ɲaatiliŋo la pour a ye taa tuumiroolu jaabi, meŋ ye a loŋ ko i be wolu le dayiŋ na a kaŋo la, a fintita kibaaroolu to. I ko last Friday walla jumoo meŋ tambita, a faŋo ye a admit walla a sonta, a ko tooɲaa, ate de, a la kumakaŋo meŋ walla a la simfaa a ye meŋ taa Yaya Jammeh la kuwo to, wo maŋ diyaa APRC nkoolu ye de, wo ye a tinna faŋ, ate niŋ APRC nkoolu maŋ tara kuu kiliŋ walla i la kuwolu maŋ tara diyaariŋ ɲoo ye baake, Ba Tambadou ye a fo. Bari APRC la deputy party leader, meŋ mu i la interim leader ti, Ousman Rambo Jatta, a ye a fo WhatsApp groupoolu to walla audio to meŋ ye a loŋ ko Fatu Network ye a soto. A ko de, itelu te soŋ na APR walla Ba Tambadou ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ a ye taa, fo a si a fo i ye, former president Yaya Jammeh la asset walla a la sotofeŋolu, a ye i laandi bulu jumaa le kono walla a ye i ke ɲaadii. A ko fo Ba Tambadou ye wo fo i ye. A ko niŋ a tara Ba Tambadou maŋ wo fo itelu ye, itelu te soŋ na Ba Tambadou ye bankoo bula jaŋ ka taa Gambia banta la, Ousman Rambo Jatta ye a fo. A ko de, ntelu te soŋ na Ba Tambadou ye bankoo bula jaŋ. Anduŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko wo le ka taa Banjul International Airport, m be a block la le, Ba Tambadou te finti la ka taa bankoo banta la. Kaatuŋ fo a si a fo ntelu ye, ate Yaya Jammeh la feŋolu, sotofeŋolu, a ye i laandi bulu jumaa le kono, walla a ye i ke ɲaadii. I ko Ousman Rambo Jatta ye a fo, a fintita kibaaroo to. A ko ntelu, fo n niŋ Ba Tambadou si janjuŋ doroŋ. Anduŋ a te funti la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ janjuŋ, walla niŋ a ye a fo moolu ye, APRC walla Yaya Jammeh la sotofeŋolu, a ye i laandi ɲaadii le, a ye i ke ɲaadii le. Niŋ a maŋ wo fo moolu ye, fo ntelu niŋ a si janjuŋ, anduŋ n te soŋ na a ye bankoo bula jaŋ, i ko Ousman Rambo Jatta ye a fo APRC kanuntewolu ye, a fintita kibaaroo to. Rambo la comment naata tumoo meŋ na Ba Tambadou faŋo ye a fo National Assembly. A ko de, moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i lafita citizens arrest, pour ka arrest, banku diŋolu be jee meŋ ye a loŋ ko i lafita ka arrest. Anduŋ kuu le meŋ ye a loŋ ko Ba Tambadou maŋ naa a fanundi, kumakaŋolu ɲiŋ jumaa le lafita arrest la, walla moo jumaa le lafita simfaa la, pour ka arrest. Bari ko Ousman Rambo Jatta, a fele a diyaamuta audiolu to meŋ ye a loŋ ko Kerry Fatou fanaŋ ye a safee. I ko de, itelu te soŋ na, itelu APRC nkoolu, pour Attorney General meŋ ye a loŋ ko a nene keta a ti jaŋ, Ba Tambadou, pour a ye bo bankoo kaŋ jaŋ a ye taa, niŋ a tara a maŋ a fo itelu ye, Yaya Jammeh la sotofeŋolu meŋ mu a la asset ti, a ye wolu la kuwolu laa ɲaadii le, Rambo Jatta ye a fo. Kamta Rambo a be a fo kaŋ ne ko Ba Tambadou maŋ taa finti la, i be siloolu block la, a kana taa airport ɲiŋ to niŋ a tara nuŋ ko a bi taa. Ɲiŋ naata le nak niŋ hakiloo be a kaŋ Ba Tambadou fanaŋ ye a fo la ko Jammeh fanaŋ niŋ a ye a siŋo loo ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, immediate arrest, i be a arrest la, i ye a kiitindi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke. Yeah, interesting moment in the Gambia. Kuwolu be ke kaŋ Gambia meŋ ye a loŋ ko, sometime a ka kabakuyaa baake. Bari, ko meŋ kummaayaata jaŋ fo a kummaayaata, i ye a fo ɲaameŋ, Ousman Rambo Jatta, ate le mu APRC la deputy party leader ti. A ye a fo audio to, meŋ ye a loŋ ko Kerry Fatou, walla Fatu Network ye a safee. A ko APRC kanuntewolu si finti, meŋ ye a loŋ ko, niŋ Ba Tambadou ka bankoo bula la, i si siloo block, a kana finti Gambia bankoo kaŋ jaŋ niŋ a maŋ a fo itelu ye, Yaya Jammeh la sotofeŋolu meŋ mu a la asset ti, a ye i kalaŋ ɲaameŋ, anduŋ ɲiŋ naata le ko i ye a fo ɲaameŋ, tumoo meŋ na Ba Tambadou faŋo ye a admit, a ko ate simfaa meŋ taa Yaya Jammeh la kuwo to, pour que Yaya Jammeh samba justice at all time, wo maŋ diyaa APRC nkoolu ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, m bi taa URR, daamiŋ ye a loŋ ko m be moo kumandi la, miŋ ye a loŋ ko a be daamiŋ wo leŋ Sandu ti, Kurawo ti, daamiŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko a la niisoolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, mennu ye a loŋ ko wolu le ka niisi suuɲaa ke, keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a la niisi jamaalu bi jee aniŋ a baadiŋolu ye i suuɲaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Hello, Mohammed, i be live King FM Radio 94.7. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. M be kumandi kaŋ Sade jumaa le to? Sandu Kurawo. Mohamed Touré, i ye a fo nuŋ ne ko ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niisi suuɲaalaalu, walla keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la niisoo suuɲaa Kurawo. A fo moolu ye ɲiŋ keta nuŋ ɲaadii le kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye i la niisoo suuɲaa. Burama, ɲiŋ keta nte bulu jaakali kuu baa le ti, ntelu samaseerelaalu, nte keta jikiriŋ na niisoolu le kaŋ. N na niisoolu, n ye i bula le ka taa wuloo kono, i ye n na niisoolu muta jee, pour a wooro, i ye wolu muta jee, wala. I ye i samba, wo kote, bari kote, i ye niisi luulu, niisi musu saba samba, aniŋ tuuraa saba, aniŋ tuuraa fula. Saayiŋ ko nte la kooroo to, niisi 11, i ye wo le saŋ nte la kooroo to. N na baadiŋ maa doo, niisi naani. Saloo maa doo fanaŋ bi jee, niisi fula. Kabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta, fo ali ye a fo nuŋ polisoolu ye le? N taata naŋ Diyaamu police. Police meŋ ka tara naŋ Diyaamu. N taata naŋ ripootoo dii jee le, i ye n na ripootoo safee. So, a ye wo niŋ saayiŋ tema m maŋ kibaari soto niisoolu la kuwo la. N na janaa fo a la saayiŋ teŋ, niisi suuɲaa ɲiŋ a semboo warata n na janaa fo a la baake. Saayiŋ ntelu jaakalindi baake. Saayiŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye ite a fo ite dammaa la kooree kono, niŋ si 11 i ye wo le suuɲaa jee. Kabiriŋ i ye wo suuɲaa, saayiŋ ite la samaa dookuwo ɲiŋ a be ɲaadii le? N na samaa dookuwo a ye a end le, because m be yayi kaŋ ka wuli tolu wuli. Samaa bila bunta, nte maŋ saayiŋ ne faŋ, bii ne faŋ n taata ŋa kuuroo doo ke. Ɲiŋ waatoo duŋ wo bee nte be yayi kaŋ ne ka naa ɲinsolu ɲiniŋ m maŋ i je. A ye n na samaa dookuwo, a ye a end baake. Aduŋ ntelu la jikoo ka kata ɲinsolu la kuwo le kaŋ aniŋ n na samaa dookuwo. Saayiŋ samaa maŋ beteyaa baake, n ka baluu ɲinsolu le la. So saayiŋ ɲiŋ ɲaatoolu fanaŋ be n nooma. Parce que kundaa lafita feere ke la le, a ye moolu maakoyi, i ye security naati moolu la dulaalu to, ka korosiroo ke. Because suuɲaaroo semboo warata baake, ntelu la yiriwaa ti jaŋ baake. A ka munta ninsi suuɲaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kutoo ti wo maa faŋo la. Fo naata nuŋ ko a keta, niŋ ali ye déclare laa poliisoolu yaa, i ka kuwo ɲiŋ mara ɲaameŋ fo a ka atelu kontaani ne? Ate, nte si a fo ko, kabiriŋ suuɲaaroo commencé ta jaŋ, n na report miŋ be samba poliisoolu yaa. Poliisoolu nana n na, i ye a yitandi ne ko ka a fo ko ŋa ɲinsolu muta dulaa kaari to le, ali naa juubee fo ali la ɲinsolu, a nana maŋ ke foloo, a nana maŋ ke. So saayiŋ kabiriŋ ɲiŋ keta, saatee moolu miŋ ye a loŋ ko i be daameŋ meŋ mu kurawo ti, saayiŋ atelu ye muŋ kata kuulu le ke, walla ali ye muŋ feeree le landi ka a je ko mennu ka ɲiŋ maaɲaa siifaa ɲiŋ ke pour ka a je ko ali si i muta noo ɲaameŋ, fo ali ka ali la ninsoolu kanta le suutoo? Suutoo n kata jee le, m buka laa kooroo to, bari suutoo n kata jee le ka taa n na ɲinsolu juubee, saatee moolu fanaŋ ye m maakoyi baake ɲiŋ buloo la le, saatee moolu fanaŋ ye a kata baake. So, saayiŋ niŋ i ka taa suutoo ka taa i la ninsoolu jiibee, i ka wo ke ɲaadii le? Oh, a ka munta Muhammed bota naŋ line to le, network o ɲiŋ taata le, bari a be meŋ fo kaŋ wo leŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la ninsoo ɲiŋ, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye i suuɲaa i la saatewo to miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Sandu Kurawo ti. Daa miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko a la ninsi 11 aniŋ a kafuɲoomaa la ninsi naani, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu suuɲaa saatewo ɲiŋ to, a maŋ mee baa. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake, niŋ samaa ka naa walla waatoo bee la wo maafaŋo la, n ka a moyi ninsi suuɲaalu, armed robbery aniŋ kuu kateŋolu, a ka siyaa wo saatewo to baake. Ŋa a loŋ, state meŋ mu keta bankoo ti, i be lamoyi kaŋ mansakundaa, pour tankoo bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be wo maafaŋo la, i si a bambandi baake, baake, baake. A maŋ mee faŋ, ŋa a fo karaŋ kibaaru kuŋolu to, miŋ ye a loŋ ko armed robbery keta saatewo doo to, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Kere Paate, anduŋ i naata kodi jamaa taa wo saatewo to jee. Mansakundaa ɲanta simfaalu bee taa la pour tankoo a ye sabati santoo to. Tumoo meŋ na, m be waatoo kono, waatoo meŋ a koleyaata baake, moolu ka tara bisiriŋ baake i la kunkoolu to. Jamaa bi jee, koorotaalu ka kiidee baake, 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 niŋ moolu bota i la suwolu kono ka taa kunkoolu to. Waatoo la faŋ, moo jamaa ka opportunity, meŋ mu moo kuruŋolu ti, i ka naa ka feŋolu suuɲaa jee dulaa meŋ to a buka kiidee baake. Imagine, a ka i miira ka taa suutoo ka taa i la ninsoolu jiibee wuloo kono ka naa daŋ, I think that is a bit risky, a maŋ koyi baake. No, a maŋ koyi, wo le ye a tinna niŋ a tara suŋolu ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, paaraalu be jaŋ ne walla soojaroolu be ɲiŋ tundoo la jaŋ ne. Ŋa a loŋ ko suuɲaaroo duŋ miŋ ye a loŋ ko, because a ka ke cross border le ti, i ka bo naŋ Senegal tundoolu la ka duŋ naŋ bankoo kaŋ. Mennu ka ninsoolu suuɲaa walla armed robbery pour a ye tara Gambia kono jaŋ. M maŋ a fo a maŋ soto, bari a dooyaata baake, a ka ke cross border kuwo le ti. So niŋ a tara security strengthen ta border line olu la, a be wolu talaa la baake, baake, baake wo maafaŋ. Time and time again, n na security fanaŋ ka a fo le ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i naata naŋ dookuu jooraŋolu la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye manki baake. Niŋ i hakiloo be a kaŋ meŋ mu army PRO ti, n naata a fo nuŋ jaŋ ne, ka a fo itelu moto kuwolu aniŋ kuu siifaalu, meŋ niŋ i naata ka i la dookuwo ke a ɲaama, i suulata jooraŋolu meŋ na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a mankita le. Tooɲaa le mu wo ti, we have a very hard working men and women in uniform. Gambia jaŋ, soojaroolu baŋ, poliisoolu baŋ, moo moo niŋ a tara uniform tiyo le mu i ti, i be dookuwo la, tankoo la bundaa la. Moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ baake pour ka bankoo tanka waatoo bee la. Bari wo te ke noo la effectively niŋ a tara mansakundaa maŋ i equip, niŋ n ko equip wo le mu i suulata jooraŋolu meŋ la. Motoolu la karoo la baŋ, jooraŋolu la karoo la baŋ. Because i te moo samba la wuloo kono, i ye a fo i te i laa jee, hani moto kendoo te a bulu, walla jooraŋ kendoo te a bulu, walla domori kendoo miŋ ye a loŋ ko a ka a domo a yaa, a buka wo domo jee, a be koleyaa la baake pour wo ɲanta meŋ ke la, wo ma, a la dookuwo kono, pour a ye a ke, a ye effective. Haa, security ɲiŋ ɲanta strengthen na baake. A ɲanta strengthen na le, bari wo te strengthen noo la niŋ mansakundaa maŋ proactive. Niŋ n ko proactive, wo le mu ko i ye bambaŋ, i ye loo i siŋ 12 la, ka make sure ko moo mennu ye a loŋ ko wolu le be i la life risk kaŋ, pour ka security maintain, wolu fanaŋ equip to the maximum level. Next. M be continue la kibaaroolu la, walla m be Foroyaa newspaper juubee la, daa meŋ to i ye a loŋ ko i la kibaari talaa Louis Jobe ye a safee ko Magistrate P Sow, miŋ ye a loŋ ko ate be Brikama Magistrate Court, a ye dandalaari koleŋ dii counsel la walla lawyer miŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ Alhaji Jobe tooyaa la, kiitiyo kono miŋ ye a loŋ ko ate mu laandiilaa le ti walla ate ka koridaa waafoo le ke, tumoo meŋ na i ye a samba kiiti buŋo la, bari a la lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ a tooyaa la, magistrate wo ye a dandalaa baake, baake, baake. A ko a te soŋ na waatoo bee la doroŋ a ka a fo moolu ye ko ali ŋa kiitoo loo sawundi, ka kiitoo loo sawundi, a buka a landi daliila kaŋ. Magistrate to ko a te soŋ na wo la bii, a te soŋ na a la sooma, a ye dandalaaloo dii. Alhaji Jobe, ate ka koridaa le waafi, andiŋ a ye a samba kiiti buŋo la. I ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo le lipa niŋ murubaa la, meŋ ye a loŋ ko a naata barama jawoo la a kaŋ, a fintita kibaaroolu to. Fondinkewo meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le dunta ɲoo la, i ka a fo a ye Mamadou Kante, anduŋ ate be dookuwo la daameŋ wo le Mano Estate Company. I ko ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko Alhaji Jobe ye a lipa murubaa la, a naata barama jawoo la a kaŋ, a fintita kibaaroolu to. I ko ɲiŋ landilaa walla ɲiŋ koridaa waafilaa, biriŋ i ye a samba kiiti buŋo la, i ye ɲiŋ tuumiroolu deŋ a kaŋo la, walla biriŋ i ye a karaŋ a ɲaatiliŋo la, a balanta ɲiŋ na le, a ko kuu le mu meŋ ye a loŋ ko ate maŋ soŋ a la bii, a maŋ soŋ a la sooma, a fintita kibaaroolu to. Bari cross examination, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo ɲanta duŋ na Mamadou Kante teema, meŋ ye a loŋ ko ate le mu ɲiŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye meŋ lipa murubaa la, aniŋ defense lawyer meŋ be looriŋ Ismaila Jobe tooyaa la. Bari kumakaŋo ɲiŋ walla kiitoo ɲiŋ maŋ naa continuer noo. A ye kalindiroo ke kiiti buŋ bulu. A ko i si kiitoo loo sawundi, kaatu daliiloo ate ye meŋ fo kiiti buŋo la. A ko de, polisoolu la, walla polisoolu la kayitoolu meŋ dii a la, statementoo meŋ dii a la, a ko a maŋ wo understand baake, walla a maŋ a juubee kuu ke, a ye a fo kiiti buŋo la. Sub Inspector Kemo Y Mendy, meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ bankoo la tooyaa la, walla polisoolu tooyaa la, a naata balaŋ ɲiŋ applicationoo la, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lawyer ye wo le jiŋ ne, ka a fo ko de, ate maŋ ɲiŋ kuwolu faamu. A ko de, wo te ke noo la, kaatu niŋ i ye a juubee, polisoolu la ɲiŋ report, i ye a submit walla i ye a dii a la juuna le, biriŋ state witness walla prosecuting witness walla meŋ naata seedeyaariŋ moo la, a ye start puru ka diyaamu kiiti buŋo la. A ko wo luŋ ne faŋ mu i ye ɲiŋ kayitoo dii a la. Woto a te a fo noo la ko ate maŋ time soto puru ka ɲiŋ juubee, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a ko ɲiŋ aniŋ kuu kateŋolu, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko de meŋ ɲanta naa la ka diyaamu puru ka cross exam, moo busy-riŋ baa le mu, ate la haajoolu siyaata baake. Woto wo te continuer noo la puru lawyer meŋ be siiriŋ ɲiŋ tuumiri moo tooyaa la, ka a fo moo le, ka a fo waatoo bee la, puru kiitoo loo sawundi. A ko biriŋ a ye wo fo, magistrate meŋ be siiriŋ a tooyaa la jee, walla kiitoo kunna, a naata dandalaa kolondi, a ko a te soŋ na ɲiŋ na, magistrate Sowe ye meŋ fo, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a ko tooɲaa, puru ka kiitoo loo sawundi, walla ka case ɲiŋ adjourn, a ko wo semboo be meŋ bulu, wo le magistrate ti, meŋ ye a loŋ ko ate le be siiriŋ a tooyaa la. A ko bari niŋ a tara adjournmentoo be ke la, a ɲanta ke la daliila le kaŋ ti. A ko bari waatoo bee la, puru ka naa ka daliiloolu dii meŋ ye a loŋ ko a maŋ kummaa la kiiti buŋo la, a ko i te soŋ na wo la bii, i te soŋ na wo la sooma. A ye a fo barrister ye meŋ ye a loŋ ko ate le be Jobe tooyaa la wo kiiti buŋo la. Kiitoo konteeta ka kumakaŋo yitandi meŋ ye a loŋ ko i ye a fo jiŋ tuŋ na. A ko earlier, walla foloo ke meŋ ye a loŋ ko kiriŋ kiitoo loo daamutata, i ye kumakaŋo le moyi meŋ ye a loŋ ko wo le bota. A ko tooɲaa, fair trial, puru ka kiitoo sabatindi walla a ye tiliŋ, a ko a ɲanta karafuloo bee ɲanta i la niyo soto la jee le. A keta defense ti baŋ, walla mennu be kiiti buŋo la baŋ, walla polisoolu la karoo la, magistrate ko i bee ɲanta i la loodulaa loŋ na le. Anduŋ i bee ɲanta kuu taamandi la, i bee ɲanta treat la well, anduŋ i bee ɲanta kuwo tiliŋ ne la meŋ ye a loŋ ko a be fair la, magistrate ye a fo. A ko bari waatoo bee la puru ka naa ka a fo ko ali lafita ali ye kiitoo loo sawundi, a tara i maŋ daliila soobee dii, magistrate ko a te soŋ na wo la. A ko bari a be sinfaa dii la walla a be waatoo dii la niŋ siiɲaa kiliŋ, a be kiitoo loo sawundi la fo aramiso meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa teŋ. Anduŋ niŋ a tara ɲiŋ maŋ naa aniŋ kiitoo ye continuer, i te soŋ na kiitoo ye adjourn koteke. Biriŋ a ye wo fo, i naata kiitoo loo sawundi fo July karoo tili 9, talaŋ 11, naa tambira miniti 30 la, puru kiitoo ye continuer, a fintita Fora newspaper bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko Banjul Ferries to halt operation for 1 month. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko Banjul Barra Ferry Service, wo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka a sikee noo a be kari kiliŋ sii la le. Niŋ i naata naŋ ka a jiibee, meŋ be kumaasee la August karoo ɲiŋ kono, puru ka a je ko Banjul Barra Ferry la raamoo ɲiŋ walla nuŋ ferryoo ka sembe daameŋ, a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si jee dookuu, i ye a yitandi. I ko Gambia Ports Authority la official wontu i la kundoŋkoolu, wo le keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi puru ka raamoo dadaa ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a bi taa kaaɲaŋ na euro kodoo dalasi 700,000, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ current landers walla tuma ɲiŋ ferry la ɲiŋ sembe dulaa le, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dookuu le kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko German company doo bi jee, wo ye a dookuu 1977 saŋo la. Anduŋ a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i naata rehabilitate walla tuma ka a seŋ kaŋ dookuu kuu ke, walla tuma ka maintenance ate ɲiŋ 2007 saŋo, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ GPA naata nuŋ ko i ye ferry ɲiŋ, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a la boroo ɲiŋ i ye a londi meŋ be kumaasee la August karoo ɲiŋ kono. I ko dalasi miliyoŋ 15, i be fo la wo le la wo kari kiliŋ kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ port la deputy managing director, i ka meŋ kumandi Hali Abdoulie Gaye la, i ko a ye a fo kibaari taalaalu ye kunuŋ ko itelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ raamoolu meŋ ye a loŋ ko i be ɲanta ka wolu le snafe naŋ, ka i boyindi naŋ Netherlands, daa meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Holland, puru ka naata ɲiŋ landing site olu walla nuŋ ferryoo la ɲiŋ sembe dulaalu dookuu. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a delayta domandiŋ walla nuŋ a ye tardewo soto kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko coronavirus keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kuuraŋo ɲiŋ dunta naŋ duniyaa kono, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ contractor walla nuŋ dookuwo ɲiŋ i ye a dii mennu la, mennu ɲanta ka dookuwo ɲiŋ ke, wolu ɲanta ke la moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka bo naŋ Holland ne ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a kata nuŋ baake ka a je ko ɲiŋ jooraŋolu ɲiŋ ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be soto la, bari ɲiŋ coronavirus ɲiŋ, a la kuwo ɲiŋ kamma, wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ a ye mantooroo laa n na dookuwo ɲiŋ kaŋ, walla nuŋ a ye tardeemaŋo naa fee naŋ jee, a yitandi. A ko landers would have been completed by now. Niŋ wo nte ferryoo la ɲiŋ sembe dulaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be paree la le, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta contractoo ɲiŋ taa la, walla mennu ɲanta ka a dookuu, i ka bo naŋ Holland bankoo le kaŋ meŋ mu Netherlands ti. Anduŋ i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i la border ɲiŋ i maŋ a yele foloo puru ka naa Afrika bankoolu ɲiŋ kaŋ, a yitandi. Ate nene ka a fo waatoo miŋ na ko bari m be hakkiloo tu kaŋ baake, ka a je ko dookuwo miŋ ye a loŋ ko m be wo le ke la, aniŋ saloo ka naa beŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ bayiri m maŋ lafi ka n na taamalaalu mennu be tara la Kuntu la ɲiŋ dulaa to, mennu be taa Barra niŋ Banjul teema, puru mantooroo kana lii kaŋ niŋ saloo la temboo ɲiŋ na a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ wo kamma la faŋ, m be a fo la le ko sali time ɲiŋ, waraŋ saloo la waatoo ɲiŋ be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ferryoo ɲiŋ maŋ taa loo la wo temboo ɲiŋ na a yitandi. A ko we are engaging our counterpart, m be moo ɲoolu kacaaɲooyaa kaŋ ne mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ moolu ti mennu ka bo naŋ Netherlands, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naa naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ sali koolaa, ka a je ko moolu la taa niŋ naa saloo kono aniŋ saloo koolaa wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo a yitandi. I ko Port Authority have contracted a Senegalese company. A company fanaŋ doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a bota Senegal le. Wolu fanaŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo dii i la puru ka a je ko Barra la sembe dulaa ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be jee siŋ na i ye a yitandi. Ite nene ka a fo waatoo meŋ na i ko Hali Abdoulaye Gaye, a ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be bataa kuwolu soto kaŋ ne, niŋ i naata naŋ Barra la sembe dulaa la i ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ i ye dookuwo dii Senegal company doo la miŋ ye a loŋ ko wolu le be kala jiibeeroo, niŋ GPA la expert wando i la moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye dookuwo noo, i niŋ i be buloo duŋ na ɲoo bulu puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be deemaa la, puru ka a je ko ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ i si jee siŋ noo baake a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i la sumandiroo ɲiŋ i ye a ke le, anduŋ i be a ascertain kaŋ ne waraŋ tuma ka a jiibee a kuwo ɲiŋ be laa la ɲaameŋ, daamiŋ ye a loŋ ko i be sindiroo ke la baake, ka taa meetari 5 i be wo ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a siŋ na dulaa duuma a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ i be keɲoo bondi la jee meŋ bi taa kaaɲaŋ na fo metric ton 20,000, meŋ bi taa metric ton 20,000 a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ sindiroo ɲiŋ a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Port Authority a be cost la meŋ na, waraŋ tuma pooroo to a be cost la meŋ na, a bi taa kaaɲaŋ na euro kodoo 114,000 a yitandi. Ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko it was a very big problem. A ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ntelu batandi baake puru ŋa company soto miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ siŋ na ntelu ye. A ko wo temboo le n naata naa ɲiŋ Senegalese company ɲiŋ soto, i ko Hali Abdoulaye Gaye ye a yitandi. Hali Abdoulaye Gaye ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko they are faced with lot of challenges. But a kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wolu soto sakontuma, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ kulundiŋolu be wolu le bulu, mennu ka ɲeemutoo ke ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ waatoo bee la i la kuwo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka ntelu suula baake sako i la tankoo a yitandi. A ko they have caused a lot of operational tentacles. A ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko bataa kuwolu i ye wolu dii ntelu la baake niŋ n naata n na taamandiri siloolu kaŋ meŋ ke Barra niŋ Banjul teema a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ waatoo doo bi jee n ka sila baake ka a fo ɲiŋ kulundiŋolu faŋo i niŋ ferryoo ɲiŋ si sele noo ɲoo kaŋ ne, waraŋ tuma i si taki noo ɲoo ma le a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ bee ɲaama faŋ ɲiŋ keta suulaa le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a yitandi Gambia Fire, ŋa a yitandi Fire and Ambulance Service la meŋ be Barra, alikaaloo meŋ be Barra aniŋ poliisoolu a yitandi. I ko Gambia Ports Authority i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye mandate dii i la waraŋ tuma i ye kaŋo dii i la puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata naŋ ka sembe dulaalu ke, ka maraloo ke feŋolu la mennu ye a loŋ ko wolu be bo la naŋ kuluwolu kono aniŋ kuu koteŋolu, i ko wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo mu i la dookuwolu ti, aniŋ ka fanaŋ ka ferryoo ɲiŋ ka a keeɲaa beteyandi aniŋ ka a londi bulu kaŋ, wo mu i la dookuwolu ti i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, i ko Barra ferry, meŋ mu Banjul Ferries ti, i ko i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko August karoo kono i be loo la le kari kiliŋ, ka a je ko i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be jee dookuu la. A fintita Standard newspaper bala. A ka munta ferryoo ɲiŋ puru ka a dookuu is long overdue. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a meeta, niŋ a tara nuŋ ko i ka cross Barra niŋ Banjul teema. I be a je la ko waatoo doo bi jee faŋ sako Barra faŋ, i ka motoo le kumandi puru a ye naa a ye loo raamoo kaŋ, i be a je la raamoo ɲiŋ a ye jii, bit risky. Risky indeed. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la juuna le, ko i ye a fo ɲaameŋ is long overdue. Kaatu niŋ i ye a juubee, Barra Banjul, a keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko moo wiliwiliwolu le ka cross jee luŋ wo luŋ, anduŋ mansakundaa ka lot of revenue le soto, meŋ mu Gambia mansakundaa ti. Anduŋ niŋ a tara revenue walla kodoo ka duŋ daa wo daa, wolu fanaŋ moolu la safety ɲanta wolu juubee la at all time. Because time and time and again ka ɲiŋ siifaalu moyi, ferryoo mantooroo soto walla raamoolu le keta teŋ, walla ferryoo be a service kaŋ ne. So wo buka baayi noo Gambia Port Authority, anduŋ dulaa le miŋ ye a loŋ ko is very busy, moolu ka bo naŋ ka Kuntu ka taa i la waatoo, i la haajoolu la, dookuulaalu be tee la, waatoo bee la moo wiliwiloolu be Kuntu la taa niŋ naa. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta a juubee la, daameŋ to a loŋ ko i ka kodoo soto, puru bankoo bee ye nafaa, i maŋ i na caahaŋ na. I believe the lasting solution meŋ be kuwo ɲiŋ bee baŋ na, wo le mu bridgeoo ti. Waati jumaa le the bridge will come? Banjul Barra bridge. His Excellency President Adama Barrow ye a fo le ko jee ɲanta bridge la le, anduŋ atelu North Bankoolu, I think, yeah, we are still waiting. Bari a bi naa tambi la domandiŋ ke, kabiriŋ president be cross kaŋ nuŋ, a ka munta a ye laahidoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo i ye. A ka munta a be tambi kaŋ. 2021 is just at the corner. 2021 is just at the corner. Bridgeoo te dadaa noo, sita damuta la wo to puru ka baŋ. Anduŋ maa yaa siloo le faŋ kaŋ puru Banjul Barra be bridge la. Bari the question is fo jee be bridge la le baŋ, President Barrow la waatoo la, wo le mu ɲininkaaroo. Let's see what the future holds. Ka continue kibaaroolu la, m be kibaaroolu meŋ soto kaŋ miŋ ye a loŋ ko be bo kaŋ NBR, North Bank Region tundoo la. I ko kiditiyolu, armed robber, wolu le taata boyi saatewo doo kaŋ, i ka a fo meŋ Kerr Pateh, anduŋ i naata kodi jamaa taa meŋ be taa fo 6 million CFA, CFA million 5, million 6, aniŋ dalasoo meŋ be taa fo million talantewo. Kibaaroolu ye a fo ɲiŋ kibaari buŋo ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ a naata le tumoo meŋ na ɲiŋ armed robber i naata i jikilatee baa aniŋ silaɲaa dundi wo saatoo kono. Tumoo meŋ na niŋ jooraŋ baa le taata jee, i ɲapita ɲiŋ bitikatiyo kaŋ, i ye 6 million CFA taa jee, aniŋ dalasoo meŋ be taa fo million talantewo, i ye a fo King FM ye. I kontinenta ka a yitandi ko confrontation walla ɲoo saba naata duŋ ɲinnu niŋ PIU official teema meŋ mu Paral ti, tumoo meŋ na wolu taata jee puru ka pamaa dake kuwolu ɲiŋ na, tumoo meŋ na ɲiŋ armed robber walla ɲiŋ kiditoolu volontaireta wo saatoo to meŋ mu Keri Pateh ti. I ko bari ɲiŋ Paral maŋ naa kututee ɲinnu ma, a ye a tinna faŋ, Para doo bi jee meŋ ye a loŋ ko officer le mu a ti, a naata barama jawo soto wo dulaa to jee, meŋ be Keri Pateh. A ko bari, kiditoolu ɲiŋ meŋ mu armed robber ti, i niŋ ɲiŋ kodoo taata le, anduŋ, moolu ŋa kibaaroo meŋ soto jee saayiŋ teŋ, i ko i maŋ moo muta foloo, bari it's a developing story, kuu le meŋ ye a loŋ ko a be happen kaŋ ne, m be ɲaaloo ko a kaŋ baake le. Kuwolu taata laa ɲaa wo ɲaa, m be PRO call la le ɲiŋ janniŋ kibaaroo be baŋ na, ka a juubee fo kuwolu mennu be fo kaŋ, walla kumakaŋolu mennu be finti kaŋ Keri Pateh, a be wo le ɲaama wo tundoo la. Bari ko meŋ seneyaata, armed robber taata ɲapi wo saatoo kaŋ ne, anduŋ CFA million 6, i niŋ wo taata le, aniŋ dalasoo million talantewo, i ye a fo King FM ye. Kamta PRO ŋa a kumandi le, bari a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a buloo be mutariŋ ne domandiŋ ke. Bari janniŋ saama niŋ m muruta naŋ, m be kibaaroo ɲiŋ kono fanundi la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ko activists tell Gambian gays to come out of the closet. Omar Bah, wo le ye a safee Standard Newspaper, ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka jiibeeroo ke moolu la ɲantoo la, i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke. Mennu ye a loŋ ko wolu le ka kee niŋ kee la futuwo ke, musu niŋ musu la futuwo ke, mennu ka kewolu laaɲooyaa, mennu ye a loŋ ko wolu le ka musuwolu laaɲooyaa, aniŋ i ɲoŋ kewolu fanaŋ ka i laaɲooyaa. I ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke wolu la, ko be soroŋo meŋ kono i finti naŋ jee i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ Standard Newspaper waatoo meŋ exclusive interview. Miŋ ye a loŋ ko wo le Ibu Sona ti, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko gayolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a be i kumandi la puru i la baluu ɲaa ɲiŋ, i lafita ka a ke ɲaameŋ, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke wo ɲaama, a ye a tara nuŋ ko mantooroo maŋ laa i kaŋ. Anduŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kana maabo kuwo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si tenteŋ ka a ke, i ye a yitandi. I ko National Human Rights Commission, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye report bondi le, warantu i ye ɲininkaaroo ke mansakundaa la, ka a fo i ye mennu ka ɲiŋ luti kaŋ keeyaa ke, warantu musu niŋ musu la futuwo, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si i la ɲantoo ɲiŋ, i si a tankandi baake, a ye a yitandi. A ko it is one of to make such a good thing. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu kendoo le puru ka ɲiŋ suuteeroo ɲiŋ ke. A ko bari kuu koteŋ mu meŋ ti, wo leŋ ka luwaa kuwo ɲiŋ ne ka a kele, aniŋ wo le meŋ mu advocacy ti. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ moondiŋolu ti, walla nuŋ minority ti, mennu ka ɲiŋ keeɲaa ke, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ luti kaŋ keeyaa ti na kaabiiloolu kono, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si kali kaŋo fintindi, a ye a yitandi. So, Sohna a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a seneyaata, konte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko luti kaŋ keeyaa ɲiŋ buka ke, a ye a yitandi. A ko bari ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo le mu, warantu kuu le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo le mu, anduŋ niŋ i naata hadamadiŋyaa la karoo la, human right mu universal le ti. Warantu moo bee la kuwo le mu, anduŋ moo bee ɲanta ka i daa ke jee puru ka moolu la ɲantoo tankandi, a ye a yitandi. A ko as an activist, miŋ ye a loŋ ko ɲaa siyo bee ɲaama, mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ activist warantu ɲiŋ ke puru ka moolu la ɲantoo ɲiŋ jiibee, m be a ke kaŋ wo le kamma puru ka moolu la ɲantoo ɲiŋ ka a kantandi waatoo bee la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, wo le ye a saabu dindiŋolu niŋ musoolu niŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka mantooroolu meŋ ka laa na moolu kaŋ suwolu kono, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le ka luti kaŋ keeyaa ke, wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu la nafaa, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye nte suulaa, a ye a yitandi. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keta wo le ti doroŋ ko mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jaŋ, aniŋ President Adama Barrow la mansakundaa, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii i ye luwaa landi a kunna to la ka a fo ko niŋ meŋ ye a loŋ ko i ye luti kaŋ keeyaa ɲiŋ i ye a ke, walla meŋ ye kee niŋ kee la futuwo ke, i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be mantoora la, a ye a yitandi. A ko this is a gross human violation of Gambian. A ko niŋ i naata a jiibee ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta tiɲaa le ka bo moolu bulu, warantu Gambiyanolu bulu, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka ɲiŋ luti kaŋ keeyaa ɲiŋ ke, ka a fo ko i be busoo laa le ka, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye i la ɲantoo tiɲaa le, ko Ibu Sohna ye a yitandi. Ibu Sohna tententa ka a fo waatoo meŋ na ko mennu ye a loŋ ko wolu le mu ka gay aniŋ ɲiŋ lesbian community, mennu ye a loŋ ko wolu be bankoo ɲiŋ kaŋ, luwaa miŋ ye a loŋ ko wolu be laariŋ ko i ɲanta ka i busa le niŋ i ye a muta kuwo ɲiŋ na. A ko a mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a bondi jee le de, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Gambia la mansakundaa ɲanta ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta karaŋ na le anduŋ ka soŋ fanaŋ wa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ luti kaŋ keeyaa kuwo la, aniŋ musu niŋ musu la futuwo, a ye a yitandi. A ko the government must know the gay and lesbians, ɲanta ka londiroo ke le, musoolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka musu niŋ musu la futuwo ke, aniŋ kee niŋ kee la futuwo ke, ka a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko scientistolu mennu ye a loŋ ko wolu le londi lukariŋo soto, i ye a kuwo ɲiŋ teste le, anduŋ a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi le ko natural sexual orientation ne, warantu a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara moo doolu kono le, niŋ i ɲaa ye ɲoŋ kewolu je ka hame i la, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko niŋ i naata n na saatewolu jiibee, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ka ke i la le. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, it was not difficult for me to accept it. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ koleyaa puru nte faŋo ye a ke. Bayiri a mu feŋ ne ti, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ koleyaa nte faŋo bulu puru ŋa a loŋ. Bayiri a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m bota kuwo ɲiŋ kalama le, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ i ɲaa ye ɲoŋ kewolu je, walla niŋ i ɲaa ye ɲoŋ musoolu je, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka hame wolu la le, a ye a yitandi. A ko I have first hand experience. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko siiɲaa saba be ke kaŋ nte la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko scout ɲaatonkoo le mu a ti, aniŋ fanaŋ messenger doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be ministry bundaa doo to, meŋ be Quadrangle Banjul saatewo kono, a ko aniŋ Guinean sub doo, moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a bota Guinea Conakry le, miŋ ye a loŋ ko a be Fajara la, a ko wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a kamta wolu ɲaa ye ate je le, i hameta a la, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ Ibu Sohna a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be a kumandiroo ke kaŋ, ka a fo ko mennu ye a loŋ ko wolu le ka luti kaŋ keeyaa ke, warantu ɲiŋ Gay ye a ke, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko soroŋo miŋ ye a loŋ ko i be wo le kono, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si finti naŋ a kono, a fintita Standard newspaper bala. Ka munta ɲiŋ naata naŋ kabiriŋ tensionoo ɲiŋ ye a kumaasi ka calm, wo le tuma a be sumaayaa kaŋ moo jamaa le bi jee ye a kuwo ɲiŋ bayi. Bari ɲiŋ activist meŋ mu Ebou Sohna ti, ate be a fo kaŋ ne ko mu moo ti miŋ ye a loŋ ko soroŋo be meŋ kono, i ye finti naŋ jee, i la ɲantoo mu meŋ ti i si wo ke. I be finti la naŋ jee ko i la ɲantoo meŋ ti i ye a ke, i be finti la ɲaameŋ, wo le mu ɲininkaaroo ti, kaatu niŋ i ye a juubee bankoo mara kitaaboo meŋ ye a loŋ ko 1997 constitution o, a ye a yitandi ko moo mundiŋ ka baara ɲiŋ na, i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, anduŋ i si soroŋ noo meŋ ye a loŋ ko sanji jamaa kasoo la. So ate la kumandiroo wo, nte ka a je le ko wo is null and void, anduŋ n na society meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, n na diinoolu niŋ n na aadoolu balanta ɲiŋ na le, anduŋ n na luwaa faŋo balanta a la le. So a be koleyaa la baake, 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 puru moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ ke, i ye finti naŋ moolu bee ye jee. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka ali fo ali ye ali abaraka baake, ali ye waatoo meŋ taa King FM radio lamoyi 94.7. Fo saama talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jara, Lamin Sanyang, Modou.